Talaga na yung Mami sa alin. Mami, pababa. Tiis na lang. So, yun, mga kawaray, malapit na tayo. Malapit na tayo sumampa. Dito na tayo sa Samar. Na. Tuwan-tuwa sila, Samar na.